Ди республикэм ис лъэпкъхэм я тхыдэр университетым щаджыжын хуейуэ унафэ зыщӏар Бэрбэч Хьэтӏутӏэщ. Ди тхыдэм теухуауэ Бэрбэч Хьэтӏутӏэ иӏа ӏуэху еплъыкӏэхэр зыхуэдам щыхьэт тохъуэ иригъэджахэм ятхыжауэ къэнэжа гукъэкӏыжхэр. Псоми зэдыжаӏэр зыщ, ауэ зы щапхъэ къэсхьынщ. Псалъэм папщӏэ, Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм и цӏыхубэ усакӏуэ Къагъырмэс Борис итхыжауэ щытащ. Ар дэ лекцэ къытхуеджэт Къэбэрдей-Балъкъэрым и тхыдэм теухуауэ. Лекцэ къыщытхуеджэкӏи куэдкӏэ деупщӏт. Ди лъэпкъым и тхыдэм хэтщӏыкӏышхуэ щыӏэтэкъым, абы зыщӏыпӏи щыхурагъаджэтэкъым. Бэрбэчым щыгъуазэ дыхуищӏащ а гъэхэм зи гугъу пщӏыну иджыри дзыхьщӏыгъуэджу щыт, яущэхуурэ екӏуэкӏа ӏуэхугъуэ куэдым. Псалъэм папщӏэ, тройкэм и унафэ къудейкӏэ я суд ямыщӏэу ди республикэм щыщ цӏыху куэд лажьэ ямыӏэу зэрагъэкӏуэдам, зэраукӏам къытхутепсэлъыхьыжт Хьэтӏутӏэ. Нэгъуэщӏ ӏуэхугъуэ куэдми щыгъуазэт Бэрбэчыр. Абы къыджиӏа псоми дэ, щӏалэгъуалэм, ди зэхэщӏыкӏым зригъэузэщӏт, ди гупсысэм